nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw online radio nsen lamang ni hpe yu hkam madan nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum ai, wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai hkalum shakram dat lu ga ai law. Dai ni May shata 25 ya laban shani re, Jinghpaw shata Wut ta rum 14 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ngwipyaw dinghku lamang hte wenyi n-gun mungga kadun online tara ga lamang, de a hpang yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, gun dinghku hpe jinmat shangun chye ai lai kyang ni ngu ai lam hte seng nna, kalang mi bai gam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai gun dinghku kanu kawa ni, anhte dinghku di ai prat na wa ai gaw, anhte madu jan madu wa langai hte langai jinmat shangun na matu, ngang kang ai lawng lam kaw n rai nga ai. Rai timung, gun dinghku di ai prat manga ning hta nga wa nna, gun dinghku hpe jinmat shangun chye ai salawat nkau mi hpe gaw tsun garan ya na nngai. Ga law ningyet hkat ai. Anhte gun dinghku lam hta jahkring hkring byin ai lam mung, madu jan madu wa langai hte langai jinmat wa shangun ai kaw lawm ai gaw, ga law ningyet hkat ai lam mung rai nga ai. Langai hte langai ningmu n bung hkat ai, tinang hkum tinang ahkyak la ai zawn kanawn hkrum ai lam ni gaw, masin pawt shangun chye nga ai. Rai tim, dai ni hte sha ga law ningyet hkat na nga jang gaw, madu jan madu wa lapran kanawn masum lam hkra machyi na sha rai nga ai. Ban mi hta kalang mi ga law ningyet hkat ai yu run ni gaw, masum ning lapran nnan tam ai manghkang byin chye ai hpe mu lu ai majaw, mai byin ai daram ga law ningyet hkat ai lam hpe koi yen lu hkra, myit masin ni hpe htinghkang lu hkra shakut ga ngu tsun mayu ai. Ga law ningyet hkat ai, tinang hpe ningrum kaw na myit htum shangun ai, myit ru ai hte kanawn masum nga sai nga jang, grau nna sadi maja ra nga ga ai. Hpang kalang, lahkawng lang daram ga law ningyet hkat dat sai hte, nau n na ai ten tinang hpe myit htum jinmat wa shangun wa na gaw teng sha rai nga ga ai re. Ningmu n bung hkat ai rai timung, ga law ningyet hkat ai lam hpe gaw koi yen na ahkyak ai. Shi galaw ai lam ni a majaw hkra machyi hkrum ai nga jang, myit n dik ai hte masin pawt na rai nga ai. Rai timung, dai zawn myit n dik ai lam ni hpe n tsun ai sha, myit n pyaw ai lam byin ai ngu daram sha tsun yang gaw, shi hte tinang hte ga law ningyet hkat na n rai nga ai. Myit tsang ai lam hpe htinghkang ai. Anhte gun dinghku lam hte langai hte langai kanawn masum ai lam gaw jinmat ai lam ni n rai timung, myit tsang ai myit hte shara shagu hta hkan nna htinghkang hkawm ai lam gaw, myit htum nna jinmat ai lam hpe byin shangun chye nga ai. Myit tsang ai lam gaw nga chye ga ai rai timung, hpa mara matu n nga ai myit sumru yu nna, myit tsang myit pu ai hte, ningrum hpe htinghkang mayu ai myit gaw, tinang gun dinghku lam hpe mung hkra machyi shangun lu ai hpe, anhte ni myit dum chye ra ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, myit kraw kata hta htinghkang ai lam hpe n kam hkam ai myit gaw, anhte masha shagu hta nga nga ga ai. Dai hpe chye na let ningrum a shanglawt ahkaw ahkang hpe gaw, jaw gring ai daram gaw jaw da ra nga ga ai. Dai zawn rai yang she, ningrum kaw nna mung ram daw nga pyaw ai gun dinghku hpe lu la na rai nga ai. Dai zawn n re ai sha, htinghkang na matu sha shakut taw nga ai rai yang gaw, ningrum kaw nna dum nta shinggan de sha nga mayu ai myit ni law wa nna, gun dinghku hpe jinmat myit htum mat shangun chye ga ai re. Bai nna, tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, mara tam aput angun galaw ai lam, anhte gun dinghku hpe i ngwipyaw shangun, pyinyam shangun mayu ai nga jang gaw, anhte tawn da kau ra ai, kabai kau da ra ai lam ni law law nga ga ai. Dai n kaja ai lai kyang ni gaw, mara tam ai, dinglun ai, aput angun, aput apai nga ai, shagrit shama ai, mara tam jaw ai hte, lai kyang n kaja ai lam ni rai nga ai. Ndai lam ni gaw, gun dinghku hpe jinmat shangun chye ai sha n-ga, myit htum shangun chye ai lam mung rai nga ai. Mara tam ai hte, na kahtet ai lam hpe n ra ai ni gaw, ndai lam ni a majaw gun dinghku hka bra ai lam hpe dawdan lata la mat ai ni mung, anhte mu yu na ga ai. Anhte madu jan madu wa shada da mara tam na malai, n-gun jaw hkat ai, madat ya ai, hkap la kamsham ai, hkungga ya ai hte n-bung hkat ai lam hpe, bawngban jahkrup ai lam ni hpe galaw ai rai yang gaw, kaja wa nan ngwipyaw awng dang ai gun dinghku hpe anhte lu la na sha rai nga ga ai law. Anhte myu shi ni law malawng gaw, ningrum hpe hkungga ai lam n nga ai sha tsun shaga ai lam, gun dinghku hte seng nna kung kyang ai hpaji ninghkring ni a hpaji jaw ai lam hta tsaw dik shara kaw nga ai gaw, hkungga ai lam re nga ma ai. Tinang a ningrum hpe jinghku ni, ma ni, manaw manang ni a shawng hta e asung n shang ai zawn wa tsun shaga ai lam ni mung, gun dinghku hpe myit htum jin mat shangun ai kaw lawm ai nga nna tsun ma ai re. Anhte masha langai gaw, shi galai shai mayu jang she, galai shai ai ngu ai masa lam hpe mung anhte dum chye ra ga ai. Ningrum a shaning law law nga wa sai salawat lai kyang langai hpe sa galai shai kau ya na n mai nga ai. Shi kaw nna shut ai ngu n sawn la ai lam langai hpe tinang kaw nna shadip nna galai shai ya na n mai nga ai. Dai lam hpe tinang hku nna n hkungga ya lu ai nga timung, n-gup aga hte shahkrit shanyem ai zawn rai kanawn mazum hkrup ai rai yang, shi kaw nna tinang a ntsa myit htum myit machyi mat wa chye ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte amyu shi ni law malawng gaw, gun dinghku kaw na hpa baw hpe ra sharawng ai nga jang gaw, tsawra ai, manu shadan ai, madat ai, lahku lamai ai lam hte myit dik ai lam ni hpe lu mayu nga ai re. Amyu shi ni gaw shanhte ra sharawng ai lam ni hpe mahkawng da ai jahpan gaw galu law nna, ningrum a ntsa e mung myit mada lam law law tawn da chye nga ai. Amyu shadang la ni gaw, gun dinghku kaw nna ra sharawng ai lam ni nau n law nau n nga nga ai. Dai zawn, gun dinghku langai hta, la hte num ni a lapran myit mada ra sharawng ai lam ni grai gang hkat ai. Anhte gun dinghku hta manghkang jahkring hkring n byin na matu, myit mada ra sharawng ai lam ni, hpyi shawn ai lam ni hpe e shayawm let, myit mada lam grai gang ai lam hpe mung shayawm ra ga ai. Anhte la ni hku nna mung, amyu shi ni a ra sharawng ai lam ni hpe e, gun dinghku hpe ningshawng tawn nna, grau nna madat ya ai lam, tinang a ningrum ra sharawng ai hpe e, grau nna lit la let galaw ya sa wa na ra nga ga ai re. Myit tsam pu tsam ba lam nga ai gun dinghku hta, bungli kyin nga ai aten, madu jan madu wa lahkawng yan hta e, bungli tsam pu ra ai lam ni mung nga nga ai. Dai hta n-ga, kashu kasha ja gumhpraw bungli hte nta bungli lam ni hta tsam pu ai lam ni byin shangun chye nga ai. Dai zawn tsam pu ai lam ni nga yang gaw, madu jan madu wa shada aten jaw rau nga nga na matu mung yak hkak wa chye ga ai. Dai zawn rai nga jang gaw, dai gun dinghku hta dinghku pyaw ngawn lam ni mat wa chye nga ga ai re. Gun dinghku langai ngang kang nga na matu gaw, ngwipyaw lam ni grai ra ga ai. Dinghku pyaw ngawn lam yawm wa jang, madu jan madu wa langai hte langai tsan gang mat wa ai zawn nga hkam sha chye ga ai. Dai rai yang, myit ai lam ni mung shada da tsan mat chye ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, ningrum ningtau kaw mi rai rai, tinang kaw mi rai rai, tsam pu lam ni nga sai nga jang gaw, dai tsam pu lam ni a majaw langai hte langai chye na ya hkat ai lam ni n byin shangun chye nga ai. Myit tsam pu lam ni nga tim, rau nga nga na lam hpe madung da n-gun dat shakut. Anhte madu jan madu wa rau nga kanawn mazum ai lam gaw, myit tsam pu tsam ba lam ni hpe yawm wa shangun chye ai rai nga ai. Anhte myu shi ni hku nna mung, myit kraw kata, gun dinghku hte seng nna hkam sha tawn nga ai hkam sha lam ni hpe asan brang lang tsun dan ra ai. Madu jan madu wa shada da byin mayu ai lam ni hpe asan sha brang lang bawngban jahkrup mai nga ai. Dai rai yang, mat mat nga ai dinghku pyaw ngawn lam ni mung bai lu wa na sha rai ga ai. Dai hta sha n-ga, ningrum a ntsa kaja ai ningmu myit masa nga ai mung, anhte a gun dinghku hpe e ngwipyaw lam jaw ya chye nga ai re. Madu jan madu wa langai hte langai kamsham ai, chye na ya ai lam ni gaw, kaja ai ningmu kaw nna sa wa ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte a gun dinghku lam hta jin mat ai lam, dinghku hka bra mat ai lam ni n nga hkra, ningrum a ntsa, dinghku a ntsa, kaja ai ningmu ni hte shada chye na hkat let hkawm sa ga ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai law. Ya matut nna, Wenyi n-gun mungga kadun, online tara mungga lamang hpe hkam madat la nga ga law. Masha man e dinghpring ra ai lam, honesty before men. Ari Jinghpaw nsen lamang hpe hkam madat la nga ai Hkristu hta tsawra ai hpunau ni, ngwipyaw nga mi ga law. Dai ni gaw masha man e dinghpring ra ai lam hpe jawm myit sum yu ga. Shawng nna, ja jum mungga kadung hpe shawng madat yu ga. 2 Korinhtu laika daw kaba 8 daw kaji 21 hta, dai Madu a man e sha n rai, masha a man e mung, htap htuk ai dingli madun na, anhte myit yu nga ga ai, nga nna kasa Pawlu tsun da ai. Dai ni na anhte a mungkan gaw identity crisis ngu ai tinang hkum hpe grai shanang shadawn mayu ai, manghkang hte hpring nga ai, social media, internet ni grau madan tep mat sai majaw, kadai mung tinang a lam hpe shapraw dan, madung dan lu ai aten rai mat sai. Tinang hpe masha loi li e sha chye na, shing rai, masha daw wa daw sa e chye na hpe ra ai kun, lata la mai nga ai. Dai hte maren anhte a myit masin hta mang daw nga ai shara hpe online mungkan hpe tsawra ai hte jahpring nna kun, shing n rai, tinang a atsam gawng kya lam, shut kau ai lam, awng dang lam ni hpe kata lam chye ya nna, tsawra hkrum na hpe lata na kun, ngu ai lam lahkawng nga nga ai. Masha a man e dinghpring ai gaw, kaga masha ni mu mada shadu ai lam ni kaw na kaja wa lawt lu na matu, langai sha re ai lam ring nga ai. Kaga masha ni tinang hpe tsawra shagrau hkra, tinang a karaw hta n rawng ai hpe shakut galaw madung ai gaw, tsawra myit machyin n rai nga ai zawn, kaja wa mung tsawra hkrum na mung n rai nga ai. Hpa majaw nga yang, dai zawn shakut daw ai ni a myit karaw lawan hta nye a lam hpe shanhte chye mat yang gaw, ngai hpe n tsawra mat na re, ngu ai hkrit myit rawng nga manu ai. Dai gaw, anhte kaja wa tsawra hkrum na lam a hpyen rai nga ai. Ra ai hta jan nna, shabau ai, shut ai hku tak sawn ai hte, dingsa masu tsun ai lam ni gaw, tinang hpe kaga masha ni tup hkrak chye na ai hte, tsawra ai kaw nna sanggan shangun nga ai. Tinang a shut mara ni a matu tawng bang ai, myit malai ai, manang ni tinang hpe jaw ai hku mu mada lu ai lam ni gaw, Chyoi pra ai Wenyi anhte hta nga nga ai a abu asi ni rai nga ai hpe, Chyum mungga hta anhte mu lu ga ai. Kasa laika daw kaba 19 daw kaji 18 hta, kamsham sai ni law law hta na mung, sa nna tinang galaw shut ai lam ni tawngban tsun dan ma ai, nga nna sakse hkam da nga ai. Kolose a laika daw kaba 3 daw kaji 9 hta mung, shada da masu magaw ga hkum tsun myit, kaning rai nme law, dai gaw shing-yan dingsa hte tinang a arawng alai hpe nanhte raw kau myit dai, nga nna shadum da nga ai. Anhte a lam hpe shabau ai, masu ai gaw, masha ni anhte a ntsa mu mada ai hpe, Karai Kasang anhte hpe mu mada ai hta grau manu shadang ai hpe madung ai rai nga ai. Anhte hkum hpe anhte masha ni a man e grau yu htuk hkra shakut ai lam shagu, Karai Kasang a chyeju a shinggan hte anhte du ma wa magang rai nga ai. Kaja wa tsawra hkrum na matu, Karai Kasang hte masha a man e dinghpring ai hku nga ai hte hpang ra ai. Brennan Manning tsun ai, masha ni nang hpe shakawn shagrau ai gaw, nang hpe lamu de nbyen du shangun lu ai zawn, shanhte a mara shagun ahpya ai lam mung, nang hpe nhkun de nlu kanawn bang kau ai. Shanhte nang hpe jahkrat kau ai gaw, nang hpe machyi shangun nna re, rai tim, si hkra gaw n rai na re. Akyu hpyi sumru yu ga. Langai, na makau na manang ni hte dinghpring ai hku nga na matu, ahkyak ai ngu ai hpe sumru yu u. Ga Shagawp laika daw kaba 28 daw kaji 6 hta mana, malang ai hku hkan nang ai matsan mayang wa gaw, magaw ai hku hkan nang ai sati wa hta grau mai nga ai, nga ai hpe mu mayu ga. Lahkawng, mungkan masha ni nang hpe madi shadaw tsawra shakawn shagrau hkra, nang shakut kau sai hpe Karai Kasang hpe tawngban u. Nang ra ai chyeju ni yawng hpe jaw ya rit ngu nna hpyi u. Na a lam shi gara hku hkam sha ai kun, ngu nna san yu u. Shi na mara ni hpe raw kau ya ai hpe mung hkam la u. Kasa laika daw kaba 3 daw kaji 19, 20 hta, dai Madu kaw na ngwipyaw ai aten ladaw du ru ga hte, Yesu ngu ai nanhte a matu san da ya ai Hkristu hpe shi shangun dat ya ru ga, nanhte a mara rawt mat na matu, myit malai lu nna kayin wa marit, ngu nna tsaw shaga nga ai. Nambat 3, na hkum hpe nang dinghpring ai hku mu mada chye hkra shakut na, ngu nna myit hkut da u. Ya nang hta byin nga ai hta jan nna, n shabau na matu, Karai Kasang kaw na chyeju n-gun atsam hpyi u. 1 Yawhan a laika daw kaba 4 daw kaji 18 hta, tsawra ai myit hta e hkrit kan ai myit n rawng lu ai. Hkrit kan ai myit ari hkrum nga ai majaw, hkum chyip ai re ai tsawra ai myit gaw, hkrit kan ai myit hpe shaden ai kau wu ai. Hkrit kan nga ai wa chyawm gaw, tsawra ai myit garai n hkum lu ai, nga nna shadum da ai. Tinang hkum hpe shabau shagrau la ai kaw na lawt lu na lam gaw, manaw manang hpung masha ni a man e man man mara tawngban ai lam rai nga ai. Mara tawngban na matu hkrit ai myit n rawng ga, yawng hpe Karai Wa chyeju jaw let bausin ya nga u ga. Mahkra dang chye ai Karai Kasang, Kawa Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a shaman chyeju gaw, nanhte yawng a ntsa yu hkrat nna, nanhte hte rau nga nga u ga law. Amen. Ya madun na, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi Nhkum doi pu mahkawn da ai, Shimlum lam ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Muse jau aseng Nam-um buga hta shanu nga ai Monica Zinghang Raja kaw nna, myit dum nga ai ya ten hta, nga shara n lu, jam jau jam hkau, garan gari hkrum sha nga ai nu wa hpunau ni yawng, Karai Kasang karum ya ai chyeju hte, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Sumtra Bum Tsi Rung Wang kaw nga lai wa nna, ya ten, Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu kaw nna, myit dum nga ai ngai shayi sha kanam ni, Mary Nbang Seng Bu, Nbang Lu Tin, Nbang Roi Nu, Nbang Mungdan Naw, Nbang Lahkam, ngai shayi sha tsawra ai kasha alat, Yawhan Myu Myat Awng, Myu Sut Hkawng ni yawng hpe marit myit dum ai hte, kasha kanam ni yawng myit su myit kawp ai hte, kanu kawa ni hpe myit pyaw kabu shangun ai kasha kanam ni rai wa mu ga ngu, Ngai Kamoi du nga ai shara kaw na, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng Lailaw kaw nga nna, ya lana zup ja IDP camp kaw shanu nga ai, Jan Rosa Nbrang Yun Htang kaw nna, lai wa sai 2022 ning hta n nga masai, chyeju madu sara kaba Tsadim Nhtyen Yaw Wenyi ngwipyaw ai sumsing mungdan hta ban sa nga u ga, kyu hpyi ya dat ai hte, ngam nga ai sara jan ni dim nta masha ni yawng mung, Madu Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju hte ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau Aseng lana sara nhtawm, Bum Sit Pa mare hta shanu nga ai Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu, myit dum shakram dat ai hte, lai wa sai ten Shili kaw rau nga lai wa ai manang ni, Bawk Ra, Hkawn San, Alung, Htu Ra, Ji Awng ni yawng madat hkam la lu mu ga myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Shawng de, Munggu Jau Aseng Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya ten kanbau magam bungli a majaw mangshi kaw du taw nga ai Jan Teresa Tawshi Hkawn Nu kaw nna, ya ten kanu kawa n lu ai jahkrai ma ni hpe, Madu Karai Kasang bausin makawp maga la na matu hte, gaidau gaida ni yawng hpe Wa Karai Kasang bausin makawp maga ya nga u ga, yawng ngwipyaw hkam kaja, kabu gara ai chyeju ni hkam la lu mu ga, nga nna mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat ai gaw, Teresa Tawshi Hkawn Nu hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Shim Lum Lam ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Grup yin hte ngai yu, prat mahtang ni tsaw mat wa, ngai hkrai htu sha ngam nga ai zawn nga, myit pyaw myit dik lam n lu ai, ndai mungkan hkrun lam hta, Madu htu sha nye a myit dik lam, myit mada lam hta, myit htum myit htum hkrum ai hte, nye a makau ngai hte kadai n nga. Prat a ru yang, sin yang mi, ngai hpe shinggup da tim, Madu htu sha nye a simsa lam. O Madu, nang sha nye myiprwi hpe gasut ya, jam tau nga ai hte, ngai hpe lam woi matsun re, mungkan a sin yang, nang hte sha ngai rau ra yang, nye a prat shim lum yang ngai lu sai. Grup yin hte ngai yu, prat mahtang di tsaw mat wa, ngai hkrai htu sha ngam nga ai zawn nga, myit pyaw myit dik lam n lu ai, ndai mungkan hkrun lam hta, Madu htu sha nye a myit dik lam, myit mada lam hta, myit htum myit htum hkrum ai hte, nye a makau ngai hte kadai n nga. Prat a ru yang, sin yang mi, ngai hpe shinggup da tim, Madu htu sha nye a simsa lam. O Madu, nang sha nye myiprwi hpe gasut ya, jam tau nga ai hte, ngai hpe lam woi matsun re, mungkan a sin yang, nang hte sha ngai rau ra yang, nye a prat shim lu Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.